Hello guys, once again welcome back to another video. Aji toh hospital jai ase. Grandma ke sawole, tai logote bohole. Sai thakibi, hospital khan dikhai dibo, Ghaspani la CHC. Khatam na toh apni khan sai dibi. Let's go. Nika kolpa na non stop ma pao ya. Itu. Yoi mo pa. Tanti tampa luna kato khwa do he. Ngai lang betang. Itu ma nong do ri tu. Ghaspani laga hospital, CHC. Moikhan toh ahi ase yate para hospital te ase, acha bimar ase. Yate para hospital te ahi ase, aji rati rat bhar bole piche te dikhai dibo hospital khan bi kineka ase. Etu hospital compound. Etu moikhan etu cabin te bohi ase moikhan bi. Etu ase moi la grandma. Moikhan bohole ahi ase. Dikhai ase, hospital osor khan bi dikhai dibo olop. Kineka ase, maintenance toh bishi bhal ase, sapha, bishi saf safai ase yate bi. Latrine bathroom para loina pani bi bishi safai ase, saf safai bishi bhal ase, pani khan bi available ase, sai thakibi. Yate bahar side te ase etu view toh, etu solar plate khan bi bishi banai na rakhi na ase. Etu dur para enika dikhi ase hospital compound, hospital area toh saf safai bishi ase. Light bi eku komjor nai. Video eman para khatam kuribo. Apni khan la pratna, apni khan la madad lage etu para video short video ekta banai na ase, hospital area bi dikhai dibo koina. Etu moi la grandma ase. Next video te log kuribo, bye bye.